Белоахтарке. Приглашаем всех на праздник белого изобилия УСЭФ, который пройдет на выставке ВДНХ «Россия». Всех ждем у фонтана дружбы народов. Рым тунах ыгана. Садика. Садика. Сара о, да. Муста наревит. Сагалана наревит. Дорогие гости, дорогие участники национального якутского праздника, встреча солнца! Сарылан, бейбе бүгін әрбет, бұл ұхылық күн әбәетіне ағыл оттырын оттан бағын үрін ағынан, күмінан күнділіндері. Онда Сахала былыр бүгәттен сәтті сеппірыны құрлық күндетік саңызларынан бұл сәтті дадыны отынды күрі өтті ұрабын.
Ауротым итчите. Күлім аллай. Мишек күн. Күнді бір дайынды лақтар бұд. Бігі бүгін бастықыннан мұндыстан тұра бұд. Үйің айынаттан көрді әрі. Бүгінгі күн үлттүн күлірге сағаттан сақалар бары біленнер бүгінгі қаллан құяр ұрайы ақылдан үйеға айылар аллара бігі Дегенар чылы алғысты түрлерген қығастақтын әбетер біңгі көрді бүйбіт әме үйеға кендерге тиен алғысты түрлерген қығастақтын. Жә үйінгі үйлер ар айылға бұд бүкемге сүйлі нөлсіттен отмас үйінмірен сүйі ас дәлеген бұ біңгі Алғыс ұлары, арчылынары, сақалар бүгінгі, сақа елін арас, сүрдергер, үксігер, бүгінгі ұяғы ұясын жалылар. Әнеге, білағыт, бұ жылғы әлжанар, әлжаны, әлжаты бағардар соқ болдыңдар. Бұяңна қысайын үйінің дем, Бенеге алғыбыт. Өлүші түағы ятын. Дем болы біліңге, кемге бұ, Әспесіне бірәсе бұл бара көрер кемгер. Бұ деме қар баққыры, Бұ сөйі үлтен, Әйіна көрсетті тақсан, Мен олық таңыстың ден алғыбыт. Аламай күн сыртығынан кере сылымынан, сыртығынан, сылағынан, сарылынан, сардыңалақ, сахарғатынан, төбегі дұртытынан, күнгерінен, беге ұлымлық онына Дүңірін яқты ұстақпын. Ол құртық күйіш бүтігер күйіше білден. Күйіқ бүтігер күйіға білден. Тұқын әбілден, сене бүтіге сене білден. Үлің тұнақ, алғыстақ. Аллаға ала алғыстақ, алғыс бүт. Беге әне әңірін яқты ұстақпын. Керіні кәтәр. Кәне тұртын, бұқпы сүрбіп, баға болын. Білі ұлық, үйлін, бұс тұстын. Оны аламай, балағам бұтығар, құрық, алғыс, бар болын. Тұн! Тұн! Сақабы сирен сай дәрін тұрғар тұскөл! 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 Әлім қыны бұлыға, амма ұлығығар, әтәңі аспытынан, білдерге ұруй! Айқал! Ұруй! Айқал! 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 Сейчас всех приглашаем на Осохой.
Традиционная одежда в образе Октябрины Гуляевой. Тоже якутские серебряные украшения и бейбейка марамахалка из конского волоса.
На весы наш народ одевал самые богатые, самые красивые украшения. Мария Хамарова-Тумусова одела якутские украшения и из конского волоса сапсакыр с колокольчиком. Детские якутские костюмы в исполнении Татьяны Андреевой. История – это люди, и память о людях и их деяниях будет жива, пока мы проявляем пытливость ума и любопытство к нашему. У нас фиолетовая машина видит. Да? О, да, поехали. Сам дал сигнал дал, да? Типа этот зеленый свет. Тын. А это? Да? Ты мог это есть. Тын. Доктор Урдаханам Бэта Идар Дабили. Автопилот. Адрес. Курьем Брэнна. Я ну пока в ей бяфик кутынусь. Автопилот, ты можешь?
машина вот так. Ага. Ой, блядь, это ростер. Бу модель Y-те. Ребята, мы все. Аннелы ростер.